Hamzak ma ono kebo saak nangya nono hasal khlai tonka afro nung bono mungsa sanata thangdi nung serek hujagai naidi bo nung krui tongai de man te nono kari kubuni borokno bukhada rakha tomong no bo nono kari kahano tongai manka hai ke ba kubuni borokno bukha rakha hakena nung wansuk nadi bo nono hagi bo hamzagya je borok nono hasa hamzagya nin bagi bin bukhaw mungsas kri hingke nang bini bagi kabi tam khlainai khorsa borok kubuino slaijagai si thangka hingke nang bono jur khlai tam mannai tamni hingke kubui hamjakma jefurpano jur khlai nawi manya tomono bo kubuino nini khani borok hingke salsa bo kipli phainai bini chaya bo salsa wansugui mannai tomono bo salsa kipli phailia nang wansugnani boniniya jenono kubui khabai hamjaknai bo nakhare kariwi salsa salai nangbai joliu koksaya tongnai fia bo salsa kipli phainai bonini thani kipli se phaina nangnai tamoni hingke kubui hamjakma jebrufana kamai thangya